'A gente cu bona fortuna pe cient'anne. 'A chiave 'e San Pietro. San Pie', te veco senza 'a chiave e me pare strano pecché 'ncopp' 'a terra, tu ca si' 'o guardaportone d' 'o Paraviso, si' arriconosciuto proprio p' 'a chiave ca 'o cianco tiene appiso. Forze l'hê perduta. Distrattamente te l'hê scurdata 'ncopp' a quacche nuvola. No, figlio mio, Dio sta chiave nun me l'ha mai data. Site vui che l'avite criata pe me simboleggià. E po' sta benedetta chiave avessa servì sulo a arapì, pecché chi sta cu nuje nun vularrà mai ascì. Guagliò sienteme, 'o purtone è sempe apierto e 'a chiave 'a tene ll'ommo dint' 'a sacca soja. 'A porta d' 'o Paraviso, ricuordate, l'arapite vui 'ncopp' 'a terra, ca peggiora sempe. Ca 'a salvezza nosta nun è nu dono 'e Dio, ma è na conquista che ll'ommo se fa 'ncopp' 'a terra. Sai che te dico, San Piè? L'umanità purtroppo nun ha capito niente e io penso che 'e sti tiempe là 'ncopp' 'o Paraviso ce sta poco affollamento, ce sta poca gente. Zi' Piè, ma è proprio overo ca 'o munno se ne va 'nfunno sempe 'e cchiù? Guagliò, è overo, peggio 'e accussì nun l'aggio visto maje. 'E peccate 'e ll'ommo fanno arrugginì 'o fierro d' 'o purtone e 'o maesto se po' pure sfasterià 'e quacche ghiuorno 'e chisto 'o 'nzerra 'e quacche ghiuorno 'e chisto 'o 'nzerra pe sempe e nun l'arape cchiù. San Piè, perdonace e cerca 'e ce aiutà. A uocchio a uocchio mena nu poco d'uoglio dint' 'e scipe 'e sta porta, pecché ne so' sicuro, ll'ommo nun ha da migliorà e nun 'a po' perdere chesta opportunità. Veco ca sta richiesta è stata fatta 'a te ricca 'e sincerità. Penzo ca certamente riesco a v'aiutà, ma caro figlio mio, pe ce putè riuscì, na mano tutte quante l'avita pure dà. E 'a luna rossa me parla 'e te.